Witajcie w Pozytywnej Kuchni. Przejeżdżając nieopodal lasu, zawsze rozglądam się za sprzedawcami grzybów i jeśli są i mają pyszne, świeżutkie kurki, zawsze kupuję przynajmniej jeden koszyczek. Przygotowuję potem sos kurkowy albo pyszną zupę krem na białym winie. Zapraszam Was dziś do wypróbowania przepisu na tę zupę. Jest przepyszna, polecam gorąco. Zapraszam też po więcej pomysłów na zupy i inne przepisy kulinarne na pozytywnakuchnia.pl. Umyte i oczyszczone kurki zalewam wrzątkiem i obgotowuję przez 5-10 minut, a następnie odcedzam. W tym samym garnku, w którym obgotowywałam grzyby, szkle na maśle pokrojoną w niewielkie kawałki cebulę. Dodaję odcedzone kurki, mieszam i duszę przez około 10-15 minut na małym ogniu pod przykryciem. Po uduszeniu grzybów i cebuli dodaję do garnka pokrojoną paprykę. Mieszam, zalewam białym winem i duszę przez około 10 minut. Dodaję kapary i zalewam wywarem. Doprawiam suszonymi ziołami, tymiankiem, rozmarynem, bazylią oraz solą i pieprzem. Dolewam śmietankę, kremówkę, mieszam i gotuję zupę jeszcze przez około 5 minut. Zupę miksuję na krem za pomocą blendera ręcznego lub przestudzoną przelewam do szklanego blendera. Dekoruję zupę kremowym twarożkiem, połową pomidora z puszki i kaparami. Życzę smacznego, a po więcej przepisów zapraszam serdecznie na pozytywnakuchnia.pl.